batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya, Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 30 tarík November 2024. Onorar mottú kessú hóbor loiyóre ar kessú de asé obus mikká juab loiyóre házir óiyum. Toi fore sátor mazé óilde gella hailla 29 taríkor din Bormar azinnar thaimot, Borma thaim 7:30 bazde tunor mazé Laldiya ne Zaillardiya hoóde yíanor mazé beca beci Mog bagi mariyóre kessú añárar Arasur báiyain ókkol de asé mori giyé hoiyóre leikké. Toi yar de asé beca beci ede bóle manúic ókkol accíl. Arkanottú farar de endilla maiyafuain morotfuain kidnap goijjíl de accíl. Iín de asé beca beci mara háiye hoóde endilla hóboror mazé leikké, Twitteror mazé. Toi ar de asé dusra nombor óilde, yiántu de asé gella hailla ódde DMG mediar mazé uggúa Rohingya bái Nur Mustafa buli hoiyóre, ibáye de asé DMG mediar mazé boyan diyé de diloré kúliyóre. Hoódde Mondur eçe de asé, añára ekkán de asé, áthagana asé de eçe, añára tin sair fañs farar manúic de asé, zoma óiyore rifuzi boni tákki. Hoódde añára hái no fari, loi no fari, dukkór hálot bidecittu añára Rohingya báiyain ókkole dekí baade, fúni baade. Hoódde añáráre ekzonoré 20,000, 10,000 éilla éilla zon fitti fitti modot goijjé. Iín de asé RSO fúniyóre añáráre beca beci mara dóra goijjé, bon gorí loi giyói dóriyóre beca beci zulum ottasari ókkol goijjé. Baade éndilla añáráre bon gorí loi giyé de eçe 20 zon foijjonto añára hoódde manúic accílam. Hoódde añáráre beca beci zulum ottasari ókkol goijjé. Beci lamba gorí leikké, añí ziyán ziyán baiththá baiththá onoráre hoói didde. Toi éilla hoódde añára 9 din foijjonto bondo accílam beci zulum ottasarir mazé. Te endilla hoódde añára hoódde súri faijjí de keéngorí hoitó gile, zedin niki hoódde Mog bagi hoódde ítarar hoódde kemp ziyán asé yíanoré mari zottó báñgi diyeror baade de asé hoódde añára edin hoódde azuri faijjí de. Endilla aró lamba gorí mor báiyain leikké, beci zulum ottasari ókkol gorér RSO ye, endilla aró oinno faáth ókkole hoitó saidde mor Rohingya báiyain ókkol. Onorá zetuwa faáth asó, onorálla hár thaimor mazé dua gorí, zibá niki Arkanor zominor mazé sóiyi torika loiyóre onorá koumolla Allah, Allar nobir torika mozin zendilla asé, e mutabek zodi onorá ze honó uggúa faáte ham goródde gile onorálla beca beci dua gorí. Ar hás gorí Bangladecor zominor mazé onorá ziyán niki ekkán ettefak ettehad óiyore fottí uggúa faáte Arkanor zominot zaiyóre ham goríbo hoiyé de, edin óite beca beci onorálla dua gorí. Te zagar mazé mor báiyain onorá zodi endilla endilla riport ókkol aiyé de gile koumottú keén laibo, duniyaittú keén laibo. Ar añára gorídde ham halla, ze honó uggúa faát, uda ek faátoró hoidde no. Nizor koumolla, nizor koumor raitolla. Te e zagar mazé zodi añárar koumore añára zodi endilla zulum gorí dite gile, añára Allar hañsé ki juab diyum, koumore ki juab diyum? Yá ekkán. Ar dusra nomboror mazé uggúa bidiyo de asé, aijja beinno de social mediar mazé oinda fán duñrer. Toi gura gura sair fañs báiyain Bangladecor daktarhánar mazé de asé, ki nam hoóde, dabai gorédde dahá zar. Toi dekí de báiyain de asé 15 bosóror nise, 10-12 bosóijja, 13 bosóijja, 14 bosóijja duro godiya. Añárar Rohingya hotár mazé hoóde, horim balok uddá no de éilla ariya. Te aijja en hoitó saidde, ítara ar bidiyor mazé hoódde fúnir, hoóde fúnde asé RSO r fañs só báiyain basi aiccé gáil óiyore. Ar de asé añár sair zonottú fañs só báiyain basi aiccé, ar bad baki beggún mori giyé goi. Motolob 59 zon mori giyé goi, cóhid ói giyé goi hoóde. Ar de asé fañs só bái de asé gáil óiyore basi aiccé, te onorá dua goijjó en gor. Te mor báiyain yián hoitó saidde, onorá ítarar maa baforé ki juab diba, Allaré ki juab diba, koumoré ki juab diba? E guri guri fuain, ítara nize baz ekkán no ham gorí faribó, no ekkán planning buzibó, no ekkán de asé laráir honó kaida kanun buzibó. Usol niso fuain de no de, cótani goré de, ottót thaimor fuain hodin zodi onorá mujahed buli hoi Arkanor zominot di feçót dóti gile, endilla gorí zodi morot dóti gile, ki haré juab diba onorá? Ki Allaré juab diba, ki koumoré juab diba, naki ítarar maa baforé juab diba? Toi beci afsusor hotá. Mog bagittún hono zet beri no to nai to hono asé né, yián to buzi no farir. Noóile aziya zet belin táile na, engori zasé uottú beggún dol ói táikke de gáñthir mazé uottú uggúa gulá félai diyé fúrai giyé goi. Toi ar edún báiyain beggún ki ódor mazé boi táikke de néki, Mog bagiye dron loiyóre zasé uottú dron ekkuare sairgán fañstan aiyé, ekkán dronor mazé Mog bagir uggúa gulá rakí fare de. Uggúa gulá loi fare de, endilla báñgasúra dron ín. Toi uggúa gular mazé 59 zon mori giyé de. Toi ar náki loráir mazé itará beggún gúnzai táikke de, uitará mari félaiyé de. Kintu buzí no farir mor báiyain. Es dhaáitu, aij sair zoinna dhaáitu zodi fañs zon baiccé zodi gile, ibá larái hondilla gorá, añára to buzí no farir. Kiyá añára larái planning no buzí hísabe, kintu fúnir deri, fúnir horir de, kintu kessú síkir deri. Te hoito saidde afsus, iín ki gorór mor báiyain? Te Arkanor zobinor mazé éilla fath aró asé zano né, ítara keéngorí gorér? Yar agor dóilla onorá zaiba, dáiyoré aizaiba goi, zaiba, dáiyoré Bangladecóre kúli fit basaibálla aizaiba goi, éndilla lorai goródde ói gile onorá mor báiyain Allar waste no zaiyó. Mui uggúa cóñço manúic, honó fath sára manúic, onoráre buz didde Rohingya bái hísabe. Arkanor zobinot tákiyoré planning program gorí baade na onorá Mog bolman loi mukabela goríba. Bangladecóttu zaiba, gañththí fuska loi zaiba de ín loiyóre de asé, yar age 92, 93, 94 giyé fán, zaibar fúañti aizaiba goi, zaibar fúañti aizaiba goi, kessú mara háiba, kessú giyé fán, éndilla noó to mor báiyain planning. Añárar ódode, añárar zat, añárar báiyain de ki gorí Arkanor zobinot 2016 óite tákiyoré gorí aiyér de onorá dekór. Mor Rohingya báiyain ókkol, onoráre hoói de hár thaimor mazé ziín niki koumoré loi kélar, koumoré loiyóre thaim fas gorér, koume de asé ziyán torika Allar nobiye duniyair mazé dahái di giyé goi, nizor raithoré keéngorí luwa foré de rasta asé, yiánoré de asé fosón no goré de hodún añárar Rohingya bútor manúic asé, ítarar gurufot tuáñra no táikko. Ar de asé behazor maincór gurufot no táikko, behazor maincór kilif ókkol nuáraiyó, tuáñrare hár thaimor mazé hoi, onorá no fúno. Buzó de ki nizoré nize bicí salak no, duniyair mazé tuáñrattú ar bekufar nái, ítarar gurufot táko de tálla. Kiyólla ítarar gurufot táki no tuáñra ekkán koumoré bála ekkán boyan di faro, no ekkán bála hotá buzái faro, kiyá tuáñrattú demak Allaye diyé borabor beggín. Kintu ítarar hotá fúni fúni tuáñrar demak ziín asé, iín de asé ki ói zargói? Fiyus uçí zagói de uwá battir, iyó de asé éilla fiyus uçí zargói. Te yíanolla tuáñra kessú gorí no faro, mumikká koumolla hañi barai no faro. Kiyólla thaim ziyán fo yían ore di félo de uwá. Uitará ziín niki uldha sidha ó yían ó yían hotá ókkol hoó, ere thaim borbad di félo de. Te endilla niki, yían to aziya foddinot de murti bole anis. Toi añí to buzí no farir. Toi zodi mufti sáb ódde ói gile añára Rohingya koumor bicí uggúa bála alem. Toi mufti Anis óibo de añár kiyale mufti no óibo. Kiyá mufti ódde ói gile enuggúa high level ot asé, ki nam hoó de, fonná foijjé de, dinor elóm hásil goijjé de, endilla uggúa bicí bála alem. Añára Rohingya koumor high level or uggúa alem. Te endilla zodi alem ódde ói gile endilla de asé jahelor hotá, endilla awamor hotá, iín de asé ibár galottú aiyér keéngorí, niyeler keéngorí. Te hondilla buzítam. Te hétolla nizoré nize buzídde, zibá niki mufti Anis buli hoiyóre, mufti Anis buli hoiyóre zibáye sairgán kilif niyalaiyé, 4 minit 59 sekend, 4 minit 6 sekend, 3 minit 50 sekend, 6 minit 10 sekend. Fúnilam, nizor thaimman nize borbad di félailam. Saidde abar tar foddin abar ódde oinno oinno gurufot duñrar. Yar tar foddin abar duñrar. Hotá no mati tái fare mor báiyain. Toi íbaye ki kilif diyan tinnan fúra félaiye de sirif ki hoó hoi? Mufti Anis bole. Nuo to sini. Ekka foto toto tále diyo na mor báiyain, ekka saibólla azzu lagedde manúiccúare keén mufti boinné de. Náki añárar decór mazé modarasar mazé fel nai hísabe bosóre bosóre, bosóre bosóre, bosóre bosóre zeto bosór lage mufti fonná foitté, eto bosór foriyóre mufti boni giyói de ekkuare. Golot dóredde hare? Zibá nizor nammánoré sóiyi gorí lekí no zane de manúic, ibáye golot dóredde hare? Zibá niki international high level or degree hásil goríyoré senior ukil boinné, 124cán decór senior ukil. Zibár nam niki Korim Khan asé. Íbaye boyan diyé de ICC court or mazé request goijjé de Rohingya koumoré genocide goijjé de, yiánor ba uju de, yiánor bote Rohingya koumoré zulum goijjé, Rohingya koumoré maijjé, haitté dóijje, iín beggín goijjé de, yiánolla buli ICC court oré request goijjé de ki? Min Aung Hlaing oré arrest goríbolla warrant niyalai do, en hoiyóre request goijjé de. Yiánoré de asé ibáye word uggúa Arabir mazé Inglicor mazé íba boyan diyé dé. Toi amattú íbare ki banaiyé? Arabit banaiyé, Al Jazeerattú. Te Arabit banaiyé dé abar ki diyé? Boyan diyé Arabit. Toi yíanottú uggúa sirif word loiyé, honnúa? Tarhil. Tarhil yían loiyóre kilip diyan tinnan fúra felaiyé, goloti dórodde ICC court-or bóle ukil zibá asé, zibá asé íbattú golot. Íba bekuf, íbare ukil hone bointo hoiyé. Aró hoódde hondilla bekufor hotá soó, Mufti Anise hoódde, hoódde ICJ mazé hoódde ín yar age bisar di félai de no na, ya abar hoódde ín furana hóbor ekkán loi ya nuwa gorí tulot diba honnúa en hoór. Ze manúiccúaye ICJ hoódde ICC duniyanore forok gorí no fare de uggúa manúic, íte bóle abar dase International Criminal Court-or senior lawyer-ottú golot dóredde, ziyán hóbor leikké yían hoódde golot. Hoódde torhil mani zogói, niyeli zogói. Toi hattú cíkka hone hobo? Toi mor bái Mufti Anis, onoré hoóidde. Lamba tohón eddur sual goríbolla, hotá yé lamba ói zaibói, bicí no hoiyúm, baiththá gorí onoré ekkán hotá sual gorídde. Onor nam ziyán niki asé, Mufti eri félo, tuñí Muftir laikká no, Muftir laikká no. Úda Anis sán nam hoói tuáñre. Tuáñr nam Anis to. Anisottú zodi alif loi félaile ki óibo? Nis ói zaibói. Toi nisottú zodi ya loi félaile ki ói zaibói? Nos ói zaibói. Te ebar nosor muúntu zodi uggúa mani gada yátoba goru, word uggúa zodi muúntu lagai de dóti gele ki bonibo ebar? Gorur nos ói zaibói. Buzí farór né? Toi yá yó, onor muúntu zodi alif no dóti gele, toi onor nam Anis fora zaibo né? Náki úde nis fora zaibo de? Náki alif sára onor nam Anis ói zaibói? Yián ekká hoi aiccó sai. Adde onor namor muúntu zodi alif no di zodi Anis no bone dóti gele, endilla torhilor muúntu zibá niki word asé, ibá zodi no diyóre úde tuñí torhil loi tana-tani goró dóti gele, tuñí furussaf zeilla niki tuáñr namor muúntu alif no dile tuáñr namor maáni furussaf no uçé Anis. Endilla torhilor muúntu zibá niki word asé, ibá zodi no dile, íbar fisóttu zuwa zibá niki word asé, huruf zibá asé, ibá zodi no dile, tuáñr maáni uçí faribó né? Tuáñr namor dóilla zeilla niki furussaf no óibo. Endilla ziyán niki torhil, torhil bóli hoi, niyeli zon goi, niyeli zon goi, yían kiyólla hoóde eçé lekílo, bicí goloti óiye bóli hoór. Ín buzó né kaida kanun? Kaida ókkolor kitab asé de no madrasar mazé, ín tuñí to foráiye de na, tuñí to hone ín ekkán buzí no faró aijjó e foijjonto. Tin zotto e Mufti Anisor kilip zotto duñrar hísabe no zanileyó mojbur óiyore onorar muúntu zeddúr buzí fari ódde, zeddúr zani, yián loiyóre zuab dibolla házir ówa foijjé de mojburi. Yalla Ruáingga ókkole buzí no faredde social mediar mazé, endilla mufti sáb óiyore endilla hotá hoódde uggúa manúic, ibá to bicí kabel manúic falla no mor báiyain. Ibár dóilla jahel, ibár dóilla behar, ibár dóilla akol sára biakkol añárar Ruáinggar bútore uddú nái. Kiyá ibá zodi aziya mufti fonná zodi zeta bosór mufti fonná fora fore, ze kitabkún mufti óite fora fore, uún zodi foriyóre, buzíyóre, maáni buzí faitto, baade asé ki goittó de, ibá sóiyigan hotá hoitó, ar zaré taré golotiyó no dóitto. Ze zeddúror layek no, eddúrot takká zodi hotá hoódde dóti gile manúic ibá hondilla manúic yián tuáñra nizoré nize buzí faror. Ibá nize ibár namman cúndor gorí foriyódde lekí no zane. Ibár namot muúntu alifor uore zobor kiyólla óiye de, zer ká no, alifor baade nun, nunor mazé zer ká no, zobor ká óiye, zer ká óiye, zobor ká no, iín de asé kaidar kitab uggúa asé, Arabir madrasar mazé ibá foijjé, ar kiyólla ibá de asé buzí no fare maáni, eddúrot fori félaiye de. Te etálla aziya torhil, torhil bóli hoiyóre de asé, ICC mani ICC kuthor, 124 decór kuthor hái de asé ukiloré. Zibá senior ukil asé, ibáre de asé golot dórodde. Soóna ebar, keén manúic. Hóde aññí hóde duniyabi, hóde bicí buzí. Duniyabi ki buzó de tuñí? ICC ódde, ICC forók gorí no faró de manúic. Tuñí ki buzó de añáre ekká hoó sai. Yá ziyán niki ICC de asé senior ukile International Criminal Court ottu request goijjé Bormar military ye genocide goijjé de ítare dóribolla, warrant niyalai dibolla. Yiánoré hoódde tuñí hoóde yián hoóde ICC mazé, ICJ mazé yar age hoói félai de hotá furan hóbor ekkán leké hoóde duñror. Hotá arekka buzái dó na. Endilla anari odde amam maincór hotá hoódinle mor bái, yián kiyólla duñraiyére maincór matá hoódde arekka hoósai. Toi adde asé zibá Mufti Anis boli hoór. Toi mufti namman onorá Allar waste nohoiyó na, kiyólla añárar Islamor mazé mufti fonna hoilé hondilla uggúa high levelor alem de onorá hoói faro. Ze honókkan córiyotor fotowa ók, ziyán ók, íba añárar de asé musolman ókkolóre beggín Kuranor de hádisor dolilor sáte buzái de de endilla uggúa mufti sáb. Te tolla endilla muftir nam de tolla buli onorá mufti nam noloiba. Becittu beci eén hoi fariba sinibálla mufti. Ziín niki añárar decór mazé kiyangor mazé asé de mufti, mufti Anis en hoiyó. Allar waste. Kiyólla íbaye nizor namman nize sóiyi gorí lekí nozane. Zeilla niki Arobir mazé kaidar kanun kitab asé de, toi íbar namor mazé íbaye buzi fare fán nam loi fua foredde. Anosor mazé alifor uore zobor kiyólla hoiyé, word asé, kitab asé, kaida. Madarasat. Zerká no fore, inoská no ho nam íbar. Anos kiyólla foredde. Dahóttu bazáiya nur uore zobor kiyólla aiccé, zer kiyólla no aiyé, inor sual fottí uggúa wordot juab ókkol Arobir mazé asé. Endilla Arobir mazé uggúa wordor mazé 14wa ki asé? Word bonai fare, Arobir mazé sirif, Inglicót no fare. Verb 1, verb 2, verb 3, verb 4, ahéri fare de dura. Kintu Arobir mazé uggúa wordore 14wa word banai fare. Ín honó íbaye no zane. Toi yíaye hoito saidde, íbaye torhil hoi hoi tinnán kirif fura félaiye. Hóde torhil mani niyeli zon goi, torhilor mani en, torhil mani niyeli zon goi, en hoi táikke. Toi hás gorí mufti Anis sáb, one to mufti fonna foijjó, kintu buzí no faro. Giya torhilor agottú holfiya buli hoiyóre uggúa word aiccé de íba sóge no dekó. Baade, torhilor baade, westehad buli hoiyóre word uggúa aiccé de sóge no dekó. Zendilla niki tuáñr namor agottú uggúa word no dile, uggúa wordore zodi alok alok gorí eille, duro duro gorí zodi leké dóti gile, alifore ek zagat, nure ek zagat, sinore ek zagat, baade ki nam hoó de, yare ó doinda háttu gorí lekíle tuáñr nam fori faribá né? Yíaye zodi torhilor agottú uggúa word zibá bone de, connection gore de word, muúntu uggúa, fisóttu uggúa zodi no dódde gile, ude tuñí torhil mani niyeli zon goi, niyeli zon goi, en hoi duñri duñri táiyore, yían loi goloti dóri boi táile kilip tinnán fura felaile koumor demakkán háli óibo né? Afsus, endilla ken maincór demak hoódde, mufti buli hoiyóre gallán ekka bon goríyore on Allar waste. Social mediar mazé maincór demak no aiyó na, mati zotto no zano, jahel, bañl, tuáñra hono hoi hotá hoito. Afsus. Holfiya mani background. Te abar zodi holfiyar mazé torhil tuñí zibá hoór íba lagai dile mottor ki óibo? Background travel, background leave. Endilla bonibo. Abar de asé holfiya baade torhil, westehad zodi lagai dile mottor word torhilor baade ki boni zaibo goi? Background of deportation and persecution. Buzí faron né? Siyasi buzó hoddé no né, Inglicót buzó ebar mani. Buijjó né? Te hétolla behazor gal no maijjó. Ziyán ICC court or senior ukile hoiyé de hotá asé, yían bilkul sóiyi. Tuñí no buzó de. Ar de asé zun no buzé de báiyain asé, unore tuáñr nam mufti hísabe koumor matá háibolla buli e torhil hoi hoiyóre de asé kilip ekkán niyala diyóre maincór matá hoódde. Íte borabor leikké ICJ re hoódde, ICC court loi ekkán no. Hóbor niyala ede yar ziyán ICJ court or mazé yar age Gambiyaye case tuille, yían alok OIC r matahate Gambiyaye tuille de. Yar ziyán niki asé, ICC court ziyán asé, yíanor mazé criminal ókkolore, katel ókkolore, zalem ókkolore, de zin niki asé, ítarare dóri fáñci dibo, dóribolla warrant niyala dibo, Raza ók, razar lamto ók, dec ók, ínolla kes goré dé. Kriminal ókkolor kes. Yíanor nam uddúa ICC mani ki hoór né? Maáne héte word tinnóle namman zano dé. ICC mani International Criminal Court. Kriminal ókkololla court banaiyé dé court. Ei yíanottú ukil zibá niki Korim asé, íbaye, íba yíanor 124cán decór ukil. Ebbe dhoóñr gua. Íbaye ICC courtottú request goijjé dé, tuñí ziyán lal lehále maáni hoór, añára Ruáingga hotár mazé word muúntu ódde fisóttu dilé, baade de asé torhílor maáni sóiyigán aibó dé, úde torhíl maáni niyeli zorngó aibó dé noó, bañlor fua bañl. Yíanor mazé leikké dé, Ruáingga koumoré zulúm goijjé, decóttu niyalai diyé, kotól goijjé, baade hók sára banai félaiyé, aziya eto cót bosór dóra tákiyóre aiyér dé koum íbaré einla zulúm goijjé dé yíanor zulúmor mazé zibá niki Min Aung Hlaing asé, íba ítare dóribolla ICC courtottú arrest warrant niyalai dibolla request goijjé dé bañlor fua bañl, yían leikké diya guñça maáni. Úde torhíl loile duñitte hoiyé dé no toré, koumor matá háibolla. Behazor manúic. Endilla, endilla de asé, giya niyelle fán, doijjal niyelle fán gorí ore de asé, esukká niyelibo hoddé yó, endilla hontí niyele hontí, kintu noódde fúnilam honodin Mufti Anos buli hoiyóre. Toi adda asé zibá Mufti Anis buli hoór. Toi mufti namman onora Allar waste nohoiyó na, kiyólla añárar Islamor mazé mufti fonna hoillé hondilla uggúa high levelor alem de onora hoi faro. Ze honókkan córiyotor fotowa ók, ziyán ók, íba añáráre de asé musolman ókkolóre beggín Kuranor de hádisor dolilor sáte buzái de endilla uggúa mufti sáb. Te tolla endilla muftir nam de tolla buli onora mufti nam noloiba. Becittu beci eén hoi fariba sinibálla mufti. Ziín niki añárar decór mazé kiyangor mazé asé de mufti, Mufti Anis en hoiyó. Allar waste. Kiyólla, íbaye nizor namman nize sóiyi gorí lekí nozane. Zeilla niki Arobir mazé kaidar kanun kitab asé de, to íbar namor mazé íbaye buzí fare fán nam loi fua foré dua. Anosor mazé alifor uore zobor kiyólla hoiyé, word asé, kitab asé, kaida. Madarasat. Zerká no fore, inoská no ho nam íbar. Anos kiyólla foródde. Dahóttu bazáiya nur uore zobor kiyólla aiccé, zer kiyólla no aiyé, inor sual fottí uggúa wordor juab ókkol Arobir mazé asé. Endilla Arobir mazé uggúa wordor mazé 14wá ki asé? Word bonai fare, Arobir mazé sirif, Inglicót no fare. Verb 1, verb 2, verb 3, verb 4, ahéri fare de dura. Kintu Arobir mazé uggúa wordore 14wá word banai fare. Ín honó íbaye no zane. Toi yíaye hoito saidde, íbaye torhíl hoi hoi tinnán kirif fúrai félaiye. Hóde torhíl mani niyeli zon goi, torhílor mani en, torhíl mani niyeli zon goi, en hoi táikke. Toi hás gorí Mufti Anis sáb, one to mufti fonna foijjó, kintu buzí no faro. Giya torhílor agottú holfiya buli hoiyóre uggúa word aiccé de íba sóge no dekó. Baade, torhílor baade, westehad buli hoiyóre word uggúa aiccé de sóge no dekó. Zendilla niki tuáñr namor agottú uggúa word no dile, uggúa wordore zodi alok alok gorí eille, duro duro gorí zodi leké dóri gile, alifore ek zagat, nure ek zagat, sinore ek zagat, baade ki nam hoó de yare ó doinda háttu gorí lekíle tuáñr nam fori faribá né? Yíaye zodi torhílor agottú uggúa word zibá bone de, connection gore de word, muúntu uggúa, fisóttu uggúa zodi no dór de gile, úde tuñí torhíl mani niyeli zon goi, niyeli zon goi, en hoi duñri duñri táiyore yían loi goloti dóri boi táile kilip tinnán fúra felaile koumor demakkán háile óibo né? Afsus, endilla ken maincór demak hoódde, mufti buli hoiyóre gallán ekka bon goríyore on Allar waste. Social mediar mazé maincór demak no háiyo na, mati zotto no zano, jahel, bañl, tuáñra hono hoi hotá hoito. Afsus. Holfiya mani background. Te abar zodi holfiyar mazé torhíl tuñí zibá hoór íba lagai dile mottor ki óibo? Background travel, background leave. Endilla bonibo. Abar de asé holfiya baade torhíl, westehad zodi lagai dile mottor word torhílor baade ki boni zaibo goi? Background of deportation and Prosecution, buzí faron né? Siyasi buzó hoddé no né, Inglicót buzó ebar maáni. Buijjó né? Te hétolla behazor gal no maijjó. Ziyán ICC kuthor senior ukile hoiyé dé hotá asé, yían bilkúl sóiyi. Tuñí no buzó dé. Ar dase zun no buzé dé báiyain asé, únore tuáñr nam mutti hísabe koumor matá háibolla buli e torhil hoiyóre dase kilif ekkán niyala diyóre maincór matá hoódde. Íte borabor leikké ICJ re hoódde, ICC kuth loi ekkán no. Hóbor niyala edé yar ziyán ICJ kuthor mazé yar age Gambiyaye kes tuillé, yían alok OIC r matahate Gambiyaye tuillé dé. Yar ziyán niki asé, ICC kuth ziyán asé, yíanor mazé kriminal ókkolore, katel ókkolore, zalem ókkolore, dec ziín niki asé, ítarare dóri fáñci dibo, dóribolla warin niyala dibo, raza ók, razar lamto ók, dec ók, ínolla kes goré dé. Kriminal ókkolor kes. Yíanor nam uddúa ICC mani ki hoór né? Maáne héte word tin óle namman zano dé. ICC mani International Criminal Court. Kriminal ókkololla kuth banaiyé dé kuth. Ei yíanottú ukil zibá niki Korim asé, íbaye, íba yíanor 124cán decór ukil. Ebbe dhoóñr gua. Íbaye ICC kuthottu request goijjé dé, tuñí ziyán lal lehále maáni hoór, añára Ruáingga hotár mazé word muúntu ódde fisóttu dilé, baade dase torhílor maáni sóiyigán aibó dé, úde torhíl maáni niyeli zorgán aibó dé noó, bañlor fua bañl. Yíanor mazé leikké dé, Ruáingga koumoré zulúm goijjé, decóttu niyalai diyé, kotól goijjé, baade hók sára banai félaiyé, aziya eto cót bosór dóra tákiyóre aiyér dé koum íbaré einla zulúm goijjé dé yíanor zulúmor mazé zibá niki Min Aung Hlaing asé, íba ítare dóribolla ICC kuthottu arrest warrant niyalai dibolla request goijjé dé bañlor fua bañl, yían leikké diya guñça maáni. Úde torhíl loile duñitte hoiyé dé no toré, koumor matá háibolla. Behazor manúic. Endilla, endilla dase giya niyelle fán, doijja niyelle fán gorí ore dase, sokká niyelibo hoódde yó, endilla hontí niyele hontí, kintu noódde fúnile monodin mutti anos buli hoiyóre. Te endilla mor báiyain goloti óile maf gorí diba. Ar dase fottí gurúfor mazé, fottí social mediar WhatsApp gurúfor mazé beci beci bála bála moloi ókkol, alem ókkol asé, endilla mastor ókkol asé. Ítara beggín buzér, onorá ki fúnero, saáro. Toi zune niki yián no buzó kaida, añárar hotár mazé kaida hoó foré deriya. Toi kaida zune no buzó, une maáni hoibolla kucíc no goijjó. Kiyólla ze honó hodin, hodin, hodin hóbor asé dé, hóboror mazé zendilla leikké, e mutafek zodi word to word to fottí word loile zodi ude maánigan niyala niyala zodi koumoré hoódde dekíle, koume dase, suk bañdíyore dase, giya wa ki nam hoóde behatura rasta baiyóre áñçe fán óibo. Sukor mazé hoor bañdí. Kiyá tuáñrar maáni fúnile endilla laibo dé koumottú. Te hétolla kaida loi, kanun loiyóre, endilla hodin word loiyóre maáni hoó foré dé, ziyán hóbor leikké, ere hóbor eddók gorí baade abar lamattú, mani ulda zaiyóre maáni hoiyóre aá foré, nizor koumor zubanor mazé buzái aite. Ze honó zubanor mazé buzái guñça hóbor yían buzí faitté, ulda hoiyóre maáni aá foré. Buijjó né? Ar hodin mazóttu loti loiyóre maáni hoiyóre aá foré. Ar hodin ebba ahérittu loiyóre maáni hoiyóre aá foré. Iín ódode cúruttu iskulor mazé ók, madarasar mazé ók, cúruttu kitabor mazé asé. Uore gilé ar no faiba. Te hétolla hodune fori baiccódi fori félaiyé, kintu buzí no fare. Te hétolla ki goré? Ei word uggúa loile zeilla niki mutti anise yá, ei torhíl ekkán loiloiyóre, kilip tinnán sairgán lamba lamba bóriyóre koumor matá há félaiyé, yíanolla buli añáttu dór asé, aziya behazor matá hín matá foreddiya. Kiyólla fottín nuradde koume, mutti sábor hotá yían sóiyi óibo malla, mutti sábor hotá yían sóiyi óibo malla. Mor bái, ibá mutti sáb, mufti sáb no, ibá mutti sáb, ibá niki añárar kiyamor mazé raké dé Moge ibá wá. Lori no fare, sori no fare, engori mani merir dala gua tíyai táke dé endilla wá. Kiyá? Íbaye foijjé dé zeto bosór fora fore eto bosór, kintu ar ki foraiyé dé ín mouloiye nize hoi no fare. Bosóre bosóre añárar decór mazé madrasa fas ói zagói hísabe endilla fas ói giyé dé. Hakikotor mazé íbattú kessú nái. Yá ziín niki onoráre torhíl torhíl buli hoi mani tani hoóra, íinore añár kiyale honó dukká baijja saijja iyáre de asé Urudur mazé aní, e mani yían loile duñreddiya, ar kessú noó. Hétolla Allar waste koumor deha, demak kintu asé behazor no háiyo né. Toi ettefak ettehad óibolla kucíc goró, koumore confuse no goijjó, thaimore borbad no diyó. Zaibói de second íba abbar wafes no aibó.